An de Jeff Herr wäert haut matbestëmmen, wie safe ass a wien net, bei Take Off, der Science Challenge Show. Musek a Wëssenschaft treffen haut openeen an eisem Take Off Studio. De Jeff Herr, bekannte Lëtzebuerger Batteur, Komponist a Museksproff, stoung schonn op grousse Bünen duerch d'ganz Welt, zesumme mat international renomméierten Artisten. Ech fannen et mega cool dass en do ass, seng Intro war schon Power. Ech fannen dat cool e bëssen déi aner Säit vun mengem Liewen och hei zeréck ze fannen. Dat heite gëtt eng mega cool Folg. An dass engem Museker wéi hien säin Univers ganz enk mat der Wëssenschaft verbonnen ass, gesi mer elo direkt am éischten Challenge. An elo lauschtert gutt a prägt iech dëse Rhythmus gutt an. Dee bréngt iech méiglecherweis an déi nächst Ronn. Oh nee, muss ech mer dat elo och nach verhalen? Dun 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 an dann dun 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 an dann dun an dann nach eng Kéier dun, esou eppes. Dir musst elo eng Maschinn bauen, déi dëse Rhythmus komplett eegestänneg reproduzéiere kann, an dat ouni datt Dir an d'Maschinn agräife musst. An och wa mer hoffen, dass der ganz kreativ Iddien op den Dësch bréngt, geet et hei virun allem ëm Präzisioun. An dofir hu mer de Jeff Herr hei, deen dono decidéiert, wien de Rhythmus dann am beschte reproduzéiert huet. J'ai tout de suite compris le challenge, c'était pas trop compliqué. En une heure, trouver une bonne idée qui fonctionne vraiment, fallait pas se louper quoi. Mol kucken wien dat beschte Rhythmusgefill huet an 3, 2, 1, Take Off! Ech hunn puer Iddien am Kapp. Eng dovun ass, mir kënnen den Zuch fuere loossen op enger Geschwindegkeet, an ech leeë mer einfach Saachen op d'Streck. Ech hunn déck vill Iddien, mee de Problem ass, et ass net alles ausgebaut. D'Aufgab ass kloer, eng Stonn fir déi präziisten, eegestänneg Rhythmusmaschinn ze bauen. Beim Material si se allerdéngs op déi Saache begrenzt, déi op hiren Dëscher leien. Mee de Choix ass grouss. Si hunn een Zuch, si hunn een Auto, si hu Golfbäll, etc. Esou ganz vill Méiglechkeete fir déi Maschinn elo ze bauen. Wahrscheinlech esouguer ze vill Méiglechkeeten. Ech mengen, dat ass et, mengen ech, dat wat et elo hei an dësem Challenge komplizéiert mécht. Si mussen sech eens ginn an hirem Team, fir dann op ee Wee ze goen, op dee mer gemeinsam ginn. Dat ass, mengen ech, hei d'Schwieregkeet. On attache quelque chose comme ça et que ça détonne quelque chose. Mir si bis elo jo déi éischt Ekipp, déi ee verluer huet. Dat heescht, dass dass ee Mond manner, dee schwätzt, e puer Hänn manner, déi schaffen, e puer Oueren awer och manner, dat lauschtert. Dat ass e bëssen. Dat ass e bësse komesch. Wa mer den Zuch huelen, dee laanscht fiert an all Kéiers sou eng Mousetrap ausléist. Jo, déi 3 Ekippen schénge mam Zuch wëllen ze schaffen. Ech fannen dat och eng gutt Idee. Jo, ech mengen, dat wier och dat, wat mir als éischte gemaach hätten. Bon, si mussen dat natierlech elo nach testen, mee den Zuch, dee fiert op jidde Fall mol ganz konstant eng Vitess. Éischt Grondiddien stinn also fest. Elo mussen se awer och nach ëmgesat ginn. D'Musek geet duer, déi héiert een net. De Problem ass. Ech gi hei. Mat Zich kann ee ganz cool Saache maachen. Mäi Bop huet ee Miniaturzuch doheem, deen ass mega, den ass riseg grouss. Ech hat och ëmmer ee wou ech kleng war. A wat cool un Zich ass, déi fueren halt sou am Krees an dat ass mega. An dass iwwerall wou e laanscht fiert am richtege Rhythmus, dass e Saachen ausléist. Eis Idee ass et eng Streck un sou Stäbecher ze hunn. An dann den Zuch dee wann e laanscht fiert, dass en do drun knickt. Wëlls de et mat der, Gären. dass de genau gesäis wéi s de. Ta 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 ta. Wat schonn hëlleft, och visuell gesäis de, dass do méi Distanz muss sinn do op do an dass et hei méi zesummen net kann. Am Timing lässt si, ech kann mech ëm Timing këmmeren. Du këmmers dech ëm Timing. Ech hu mäi Liewe laang Perkussioun, wann ech dat do net drop kann, da kanns de mech schloen. Kann ech mech op dech verloossen? Op Kamera kanns de meng laanscht d'Bake ginn. Duerf ech dech schloen? Ok. Duerf ech dech och einfach esou schloen? Nee. Ech sinn de Loris, ech hunn 18 Joer, ech wunnen zu Schëffleng an ech ginn an d'Schoul zu Diddeleng am Lycée Nic Biver. Meng gréisste Stäip a mengem Liewen ass definitiv mäi Papp. Dat ass och eng Persoun, op déi ech extrem eropkucken. Mir ginn eis ganz gutt heem, ech hu ganz oft Spaass mat him. Ech si Museker zënter klengem un, et war am éischte Joer Spillschoul mat 4. Ech hu mech verléift an d'Musek a bis haut sinn ech nëmmer Dag an Nuecht, wou mäi Liewe sech do ronderëm dréint. Ech maache Perkussioun, hunn ech mäi Liewe laang gemaach. Virun zwee Joer war ech op ee Festival hei am Land gaangen. Ech war verzaubert, wou ech fir d'éischt Kéier do war. Do ass dann den Interesse opkomm fir dat Ganzt, DJen an d'Opleeën, wou ech dann och vill Zäit op Youtube verbruecht hunn, mer Saachen ugekuckt hunn. Elo rezent hunn ech mäi gréissten Optrëtt gehat, dat war op der Fête de la Musique zu Diddeleng, wou ech opgeluet hunn. Ech heeschen DJ Salvatore. Ech géing gären eng Kéier op enger grousser Bün stoen. Mat dausende Leit, wou ee Lidd sange wat ech geschriwwen hunn. Ech si Katholik, ganz gleeweg. Virun zwee Joer sinn ech rëm eng Kéier an d'Kierch gaangen an ech war wéi verzaubert. Zënterdeem ginn ech reegel, net grad reegelméisseg, mee ech ginn awer méi oft. Ze wëssen, dass een d'Léift vu Gott huet, dat ass wierklech ee ganz gutt Gefill an dann och probéieren zeréckzeginn. Dat ass eng Relatioun mat Gott, wou mär wierklech extrem vill bréngt am Liewen. Ech gesinn d'Wëssenschaften als d'Etüd vu Konschtwierk vu Gott. Wat mär méi iwwer d'Sciencen erausfënnt, wat ee méi kann appreciéieren, wéi schéin des Welt dach am Fong ass. An duerch dat Seel, vue que dass dat sech beweegt, léisst dat een nom aneren all Mausefalen aus. An da gi si klack, klack, an am léifste gi se da klack, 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 klack. Klack, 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 klack. Bam, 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 bam. Okay. Mee ech muss soen, den Loris ass een Avantage an dësem Challenge, ne? Hien huet natierlech mega Ahnung vu Musek, vu Rhythmus an hien rockt dat an hien ass e gudde Kapitän. Team Rout hunn eng relativ gutt Idee, si wëlle gär mat de Mausfale schaffen an dat ass och gutt, well déi ganz einfach auszeléise sinn an si maachen e ganz klore präzise Klick. De Problem ass just deen, datt se just 10 Mausfalen hunn an awer 14 Nouten, déi se musse spillen. Dat heescht, si musse sech awer nach eng zweet Saach iwwerleeën, wéi se déi 4 lescht Nouten dann ebe spillen. Kandidaten, Halbzeit, nach 30 Minutten. Ech denken, se sinn all zimlech fit, se sinn all zimlech, se sinn engagéiert an et mierkt een, datt se mat Läif a Séil derbäi sinn, datt se sech vill Gedanke maachen. Ech denken, dat Schwéierst an dëse Konstellatiounen ass ëmmer e gemeinsamen Nenner ze fannen, dass een a kuerzer Zäit eng Idee ëmsetzt, dass et déi richteg Idee ass. An ech mengen, do ass den Team Spirit extrem wichteg an och Leadership an och mol wësse wéini ee sech zrëckhält. Bass net do wou mir solle sinn, Leslie. Dat gesäit een dach. Stopp! Rout huet kloer d'Nues vir, well si si schonn am Gaang sech d'Notten anzezeechnen. Si hunn hire System, par conter déi aner Ekippen, déi teste lo nach, wat fir ee System am beschte klappt. An zum Beispill Team Move, déi huet nach net gecheckt, datt deen Zuch immens séier entgleist. Dat heescht, deen Zuch, dee kann och net eppes Schwéieres ustoussen. Si wëllen do, ech weess net, wat se wëllen ëmstoussen, mee dat klappt sécher net. Dat heescht, Move. Jo, en huet net vill Power, den Zuch, dat ass en Nodeel, jo. Villäicht kënne mer mat de Pingpongbäll maachen, dass dat widderkënnt, also eppes Metallenes, eppes Festes géint de Pingpongball a mécht just ganz, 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 ganz wéineg Kaméidi. Zu der, zu der Lautstärkt war am, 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 am Challenge näischt gesot. Ech hätt haut nach eng aner Idee, mee et ass esou riskant elo nach eng aner Idee unzefänken. Mir befestegen eng laang Schlaang vu Kartron drunner, déi dann esou lues a lues erop geet. Aus dem Kartron schneide mer esou Flaps eraus, sou dat doten ass den Kartronsdeel an do ass dann näischt méi, déi dann do vir sinn. A basically de Kartron geet dann ëmmer laanscht iergendeen haardemen Objet, deen dann dat dat dote Geräisch kanns maachen. Den Zuch funktionéiert net, well en halt tëschent deenen zwou Verbindungen ëmmer méi lues gëtt, respektiv stoe bleift. Mir man eppes aneres an lo schéin strukturéiert alles duerchman an dofir. Mir hunn e Lafband, dat vum Auto ugedriwwen ass, wéi, keng Anung. Op dat mer eppes drop peche, wat, keng Anung. Dat op eppes aneschter schléit, wat, keng Anung. Waart, waart, looss mech nach e bëssen stabil man. Mee du ass stabil. Ass net stabil genuch. Déi Move, déi hunn hire System enker komplett geännert. Si maachen elo sou eppes wéi e Fliissband. Dat heescht, si huelen den Auto, wou d'Rieder rullen an ënnendrënner e Karton laanscht fiert. An ech hoffe wierklech, dass et funktionéiert, well dat ass esou eng kreativ Idee. Do fiert en riicht dran, jo. Den Zuch deen ass vill ze liicht, dass en dat kann undreiwen. Dowéinster musse mir halt op Plan B gräifen, an zwar den Auto. Ech ginn eng Kéier testen, ech ginn eng Kéier testen. Da, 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 da. Dat ass knapps mat der Plaz. Mir kënnen awer maachen. Jo, perfekt. Teamwork, Colin. Jo, busch dech, busch dech. Teamwork, genau. Mäi Gott, ga. Schneid dat of! Nee, dat ass richteg. Den Colin an ech sinn haart wa mer schwätzen an mir streiden eis vläit bëssen, mee et ass méi wéi Geschwëster. Also ech kann e ganz gutt leiden. Ech hoffe e kann mech och ganz gutt leiden, mee jo eis Frëndschaft ass ok. Dee Moment hunn ech et fir richteg fonnt, net dogéint ze goen, fir kee Sträit ze erzeugen, well éischtens ware mer an Zäitdrock an zweetens ware mer och schonn e bësse gestresst. Du stress mech méi wéi s du dech selwer stress. Warum méchs du dat? Beweeg et der einfach net, dann ass gutt. Wa mer den Jeff Herle vun der Batterie giffen ewech huelen an dohinner, wat giff da geschéien? E ging sech onsichtbar maachen. Am Eisefall sinn all gutt virbereet. Hutt Dir gekuckt, ob dat geet? Okay, mer testen se eng Kéier. Team Mauve an Team Rout schéngen op d'mannst e klore Plang ze hunn, mee bei deene Gielen ass et grad verdächteg roueg. Mat dem Golfbal hu mer Lächer an de Karton ragebuer fir Alveole dran ze maachen, fir dass dono d'Pingpongsbäll esou bëssen kënnen eragoen. Ça c'est un clic. Klappt äre System schonn? Hutt der schonn e bëssen getest? Mir hunn Segmenter dovunner getest, mir hunn awer net als Ganzt getest. Ok. Do kënnt sou ee Kommentar op der Télé. Oh ja, do kënnt. Leider war dat e bëssen ze schlecht. An dann sou en trauregt Gesiicht. Dem Lucie säin trauregt Gefill. Team Move, mengen ech, hunn hiert System net getest an dee klappt och net. Dat kann ech elo einfach, dat behaapten ech einfach elo mol sou. Dat, dat ass einfach ze schwiereg, wat se do wëlles hunn, mee bon. Wie wëll den Auto dohi setzen? Wie wëll déi Verantwortung hunn? Ech géif soen de Teamkapitän. Weg. Bäiss net, räiss! Hei. Dat geet? Ja, mat der Hand. A wat sees du mär näischt? Ech wollt dat grad soen. Ey, du hues mech verarscht, du hues. De Golfball, deen dann duerch den Tuyau rullt, mécht en aushalenden Toun, deen dann och weist, dass mer wierklech opgepasst hunn op dee leschten Toun. Am Schluss hate mer och kee Karton, also misste mer eis Anleitung mat un d'Maschinn pechen. 5, 4, 3, 2, 1. Et ass lückefräi, eis Plang. Il y a peut-être un moyen que ça fonctionne? Ech denken, dass dee Schäiss iwwerhaapt net klappe wäert. Team Move ass prett, dann héiere mer elo den éischte Rhythmus. Ass hänke bliwwen. En ass futti gaang. Et ass e Mouvement lass gaangen, leider ouni Sound, an de Mouvement gouf och ofgebrach, sou dass ech do eigentlech vun enger rhythmescher Sequenz net wierklech eppes jugéiere konnt, well den Output einfach net net gi war. Jo, mir kënnen apaken. Mee ech hat op d'mannst gehofft, datt eis Maschinn géif funktionéieren. Dat heescht, elo sinn ech bëssen enttäuscht. Eng laang Linn mam hoffentlech richtege Rhythmus bei deene Rouden. Et ass fäerdeg. Komm erëm, komm erëm, wou geet en hin, wou geet en hin? D'Soundqualitéit war gutt an dono ass den Auto halt ofgedrift, sou dass mer, dass et och do schwéier war wierklech konkret eppes ze bewäerten, well einfach d'Qualitéit am, duerch d'Ausdauer déi gefeelt huet, net, net, net do war. Onsere Monster Truck, deen huet net richteg funktionéiert an ech hunn et net schnell genuch gemierkt an da steet en um Buedem an da rullt en an da war et dat. Ech stressen e bëssen, well ech wëll net, dass de Frédéric lo e bëssen ze wäit dréint an dass den Zuch ze séier geet. Dann hat, dann sot ech dem Frédéric awer, Otem an dann no klengen. Bitte, bitte funktionéier net. An elo héiere mer, wéi et bei Team Giel kléngt. Ech denke bei Team Giel kann ee soen, dass d'Maschinn vu vir bis hanne funktionéiert huet, wat ganz gutt ass. Déi aner Usätz waren all gutt, hu leider net bis zum Schluss duergehal. De Sound war net ganz haart, mee e war do an e war vu vir bis hanne war d'Tram gelongen. Dat heescht fir mech ass mäin Urteel relativ kloer, dass ech ka soen, dass Team Giel Gewonnen! Voilà! Den Drock geet erof. A mir hu gewonnen. D'Hiewar steet hannen. Jiddereen ass frou. Magnifique. On a gagné, je suis. Kee Stress méi fir den Dag. Dat ass super, supert Gefill. Et war op jiddefalls déi bescht vun den 3. An et war ee schwéieren Challenge. Ech sinn zouversiichtlech, datt mir déi nächst Challenge gutt gepacken an dann. Si mer och haut safe. Ech menge fir déi zweet Challenge muss mer einfach méi Time Management maachen. Eis Kommunikatioun ass ok, mee mir hunn ze vill Ideeën. Dat Onsiichtbaart héierbar maachen. Dat, Team Rout a Mof, musst dir elo fäerdeg bréngen, wann der iech virum Duell rette wëllt. Leschte Kéier op eisem Take Off Camp hu mir ee Lidd fir iech opgeholl. The number is the answer. To all the questions of universe. First you have the four. Then you have the two. Together they will make 42. Dat kéint der elo heimat lauschteren, mee mir hunn iech d'Kopfhörer duerchgeschnidden. Hannert iech läit lo Material an dir sollt domadder e Lautsprecher bauen. A wann dee Lautsprecher funktionéiert, dann héiert dir e Lidd mat engem Zuelecode dran. Am Challenge baue mer, solle mer e Lautsprecher bauen. Ech hunn na ni en Lautsprecher u sech selwer gebaut, mee schonn ähnlech. Da spëtzt elo gutt är Oueren, 3, 2, 1, Take Off! Sou, egal ob der alles wësst, jiddweree liest dat eng Kéier duerch. Ech misst schonn eng Kéier Lautsprecher an der Schoul bauen, dat heescht ech wësst direkt wéi dat geet an et ware bal déi selwecht Objeten a Material um Dësch déi ech och an der Schoul hat. Bei Take Off sinn dës nieft dem klenge Verstäerker als Audiosource verschidden Hëlzer, Mudderen a Magnéiter, Krokodilsklemmen, Kofferdrotspullen, Glaspabeier a Papptelleren. A Becheren. Déi Ekipp, déi et fäerdeg bréngt, dorauser eppes ze bauen, mat deem se d'Lidd vun de Coache lauschtere kënnen an den Zuelecode héieren, gewënnt also dësen Challenge. Weess du wéi e Speaker funktionéiert? Jo, mee mir liesen et trotzdem eng Kéier duerch. Déi Beschreiwung, déi mer virun eis leien hunn, déi ass ganz komplett an och mam Bild ass et einfach ganz schnell ze verstoen, wat ee maache muss eigentlech. Heiten ass dat dote Stéck. Jo. Dat musse mär hei. Mir huelen de Becher, well deen huet schonn ee Fell, an dorunner maache mir dann ee Kopperdrot, deen opgedréit gëtt, an dee setze mir dann einfach op de Magnéit, dee mir halt un den Dësch oder sou pechen. Ça, ça marche mieux parce que tu peux le mettre à ton oreille. Ouais, ouais, c'est vrai parce que ça, ça c'est comme genre tu sais le jeu, Oui, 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 tu sais le truc. D'Kandidaten hunn an hire Këschte just en elektrescht Signal dran. Wéi se dat héierbar kënne maachen, verréit elo de Joseph. Boah, nieft sou enger fetter Bassbox, do héiert een den Toun net nëmmen, mee et spiert een en och richteg an et kann een en esouguer gesinn. Well déif Téin, dat sinn nämlech lues Vibratiounen an héich Téin, dat si séier Vibratiounen. An esou eng Membran wéi déi heiten, déi bréngt d'Loft a Beweegung an et ass dat, wat mer héieren. Eis Kandidaten, déi mussen also, fir hire Speaker ze bauen, mat dem Tounsignal, wat aus hirem Verstäerker kënnt, Loft un d'Vibréiere bréngen. Hm, mee esou geet dat net. E Kabel, wou e Stroum doduerch fléisst, do fléisst ronderëm automatesch och ëmmer e Magnéitfeld an dat ännert seng Richtung, wann de Stroum seng Richtung ännert. Wa mir elo e Kabel an eng Spull opwéckelen, da leeën sech d'Magnéitfelder iwwerteneen an d'Magnéitfeld verstäerkt sech. A wa mir doranner elo e Permanentmagnéit setzen, dann gëtt deen entweder ugezunn oder ofgestouss, jee no Richtung vum Stroum. Sou en Tounsignal, dat ännert permanent seng Richtung an domadder beweegt sech och de Magnéit op an of. A wa mir elo just nach eng Membran drop pechen, da kënnt d'Loft a Beweegung an dat héiere mer. The number is the answer. Voilà, entweder dat beweegt sech fräi oder dat beweegt sech fräi. Jo, natierlech kënne mer et tauschen. Okay, okay. Ma da géif ech, okay, da Spulle fest, jo, voilà. Ech kennen d'Konzept schonn vun enger Science Fair, op där ech Juge war, an do krut ech dat och presentéiert vun anere Leit. Si je m'électrocute, c'est pas grave. Lass mat de Backup. Giel sinn op der richteger Spuer, si hu schonn eng fäerdeg Spull, mee de Problem ass deen, datt ee muss alles fixéiere kënnen. Dat heescht, de Magnéit dee muss fixéiert ginn un iergendeppes an d'Spull déi muss fixéiert ginn un eppes. Dat heescht, si missten fir d'éischt d'Spull ronderëm eppes wéckele wéi e Pabeier an dat da gutt pechen, fir datt et hält. Well elo wéi et elo ass, dat heescht esou ganz labber, kann et net goen. Magnéiter leien do normalerweis. Wou? Hei, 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 an denger, dat ass bëssen eng domm Plaz, wann ech lift. An anere Wieder, dat ass sou ronderëm an mam Electric Current hues du, gëtt, gëtt den heite gecharged an dat mécht, datt en ugezu gëtt oder zréckgeschmass. Vue que datt mäi Papp Elektrotechnikproff ass, weess ech scho genau wéi Lautsprecheren a sou funktionéieren. Et huet mech obviously net iwwerrascht, dass de Marc rëm eppes wusst. Ouais. Sch. Attends, attends, je peux le faire? Ouais, ouais, Parce que j'écoute. On a entendu quelque chose, mais c'était pas trop clair. Avant, il y avait quelque chose. Ouais, c'était là. Attends, est-ce que tu pousses le. Touche pas le, ba... le magnète, l'aimant. Pousse. Bah, si je le touche pas, il se, il se casse, hein. De Problem war, dass mir näischt festgestréckt haten, dat heescht mir hu keng Konstruktioun gemaach. Mir haten et just uewen ugehal, de Becher drënner gestallt, sou dass de Magnéit fräi ka beweegen, an dann hunn ech mäi Kapp drënner gehal an do hu mer kuerz eppes héieren an dann hunn ech bësse gedréint an op eemol war alles fort. Dat neem ech gläich méi. Och nach eng net. Klack. Misst gutt genuch sinn, wann ech meng Spull iwwerhaapt hei erof kréien. Ech fill mech wierklech onnéideg grad, gell? Dat ass ok. Ass egal. Dat ass ok. Sou. Hu keng Aarbecht wou ech elo. D'Maschinn ass kleng a mir kënnen net do zu fënneft op deem Quadratmeter do sëtzen. Ah wait. Léit, et war net un. Ok. Ech sinn d'Cécile, ech si 15 Joer al, ech wunnen zu Allonzy an der Belsch an ech ginn zu Iechternach an der Schoul. Ech hunn e groussen hallwe Brudder, deen ass 27 Joer al. An eng kleng Schwëster vun 13 Joer. Wou meng Eltere sech getrennt hunn, war ech 3 Joer al. Déi wichteg Persounen a mäi Liewe si warscheinlech meng Mamm a mäi Brudder. Also mäi Brudder, well wou d'Situatioun och ganz schwéier war an der Famill, dee war déi eenzeg Persoun, mat deem ech wierklech schwätze wollt. Ech géif soen, mäi gréissten Challenge war, mech selwer ze akzeptéieren. Also Kierper an esou weider. Mee ech akzeptéiere mech elo wéi ech sinn an ech weess dass ech ännere kann, mee dass méi schwéier wéi ee mengt. Ech fannen dat einfach krass wéi ech an ee Joer mech elo einfach virun eng Kamera ka stellen, obwuel ech virun ee Joer keng Foto vu mir konnt huelen an esou weider. Ech lauschteren gäre Rap, meeschtens franséische Rap an ech hunn och gären wéi si Société an esou weider kritiséieren. Ech schreiwen och selwer meng Texter. Ech schreiwen iwwer wat mech rose mécht. Wat mech frou mécht, einfach wat ech denken, fir einfach déi Gedanken net einfach ze halen, mee sech ze schreiwen. Mäin Dram fir d'Zukunft ass Leit ze hëllefen, andeems ech Texter schreiwen, ech se och rappen an dann héieren si dat an si kënnen vläicht Aen opman, wat d'Liewe wierklech ass an net nëmmen fir si, mee och fir déi aner Leit, zum Beispill déi aarm Leit, déi Leit am Krich an esou weider. Take off the challenges, don't be hopeless, do your best and beat the rest. Ok, d'Gehäuse ass sou gutt ewéi fäerdeg. Sou gutt ewéi fäerdeg? Ulalala. Also et feelt nach uewen natierlech, mee. Dann hänkt et just nach un der Spul, déi ech elo verkackt hunn. En ass nach ëmmer aus, gell? Dir wësst wéi et funktionéiert, Dir musst de bloe Knäppche gedréckt halen, gell? Héiers de? Geil. Ech sot mir sollte Becher benotzen. Sou schnell? Lo schonn? Mir hunn nach net mat der Final Assembly ugefaangen. Si wäerten deen elo nach net scho fäerdeg gebaut hunn. Let us tell you now the numbers of the universe First you got a four, then you got a two And together it's 42. Natierlech sinn ech mega frou, datt meng Ekipp gewonn huet. Ech sinn enttäuscht dovunner, datt mär et net hikruten, well anscheinend war et jo méiglech. Idee, Konzept, Ëmsetzung. Et war impressionant. Mega. Top, top gemaach. Et ass eng, hat eng Ekipp déi funktionéiert. Ech si frou fir si, ech si wierklech frou fir si, jo. Also mir hunn bësse vergiess, dass mer schnell maache missen an villäicht probéiert e bëssen eppes Besseres ze bauen, obwuel dat net néideg war. Ech menge vun de Coaches ginn et haut nëmmen zwee Kandidaten, déi an de Duell geschéckt kéinte ginn. Dat wär eng Kéier de Colin an eng Kéier ech. Well bei der éischter Challenge war d'Kommunikatioun vum Colin senger Säit aus net gutt a bei der zweeter Challenge hunn ech mech elo guer net gemellt a krut am Fong guer näischt hin. E battere Moment fir Team Move. Wéi eng zwee Kandidate mussen elo am Duell géinteneen untrieden? D'Coachen wielen den éischten an de Choix fält op de Colin. Ech hoffen, dass ech déi Challenge lo, also den Duell, als Geleegenheet huele fir weider an der Show ze bleiwen. Ass en bestëmmt e gudde Kandidat, mee en huet sech lo net duerchgesat kritt an ech mengen, dass eigentlech dowéinst wou mer elo musse wielen. An den zweeten Duellist bestëmmt hire Kapitän, de Raresch. Ech schécken d'Mina an den Duell, well hatt einfach. Ech hu gemierkt, hatt weess net ëmmer richteg, wat hatt maache soll. Ok, cool. Ok. Ech dierf net soen, wat ech soe wëll. Hien ass esou fake. Krick huet de Krack also fäerdeg bruecht. Krick, war dat elo en Trick? Jo, nee, dat ass Science. Also all Glas huet een Toun. Wann een deen dann noséngt, da kann d'Glas ufänke mat vibréieren. An dat gesäit een dann och um Schallimo an dann kann et briechen. Dofir soll een och ëmmer dann de Brëll unhunn a sou weider fir sech ze schützen. D'Krick kennt ee warscheinlech aus sengen Optrëtter beim LSC oder nach vun The Voice of Germany, wou et 2017 matgemaach huet. Déi geléierten Infirmière huet hiren Job un den Nol gehaangen, fir sech komplett der Musek ze dediéieren. Ech sinn d'Krick, ech si Sängerin a Songwriterin hei vu Lëtzebuerg. Ech hat 2024 beim LSC matgemeet an do sinn ech Zweete ginn a säitdeem maan ech vill Musek. Dat heescht, jo, ech hat elo déi eng oder aner Song Release an och elo mäin Album Release am Dezember. An dat, wat hatt mat senger Stëmm fäerdeg bruecht huet, gëtt den Toun vum Duell un. So, keng Angscht, dir musst dat lo net mat ärer Stëmm hei fäerdeg bréngen. Dir hutt d'Technik dofir. Dir sollt déi eege Frequenz vum Glas moossen an dann déi Frequenz iwwert de Lautsprecher aspillen, bis datt d'Glas brécht. An deen oder dat éischt, bei deem mir ee klore Broch am Glas gesinn, gewënnt dësen Duell. Et ass jo ëmmer e Mythos, dass Opernsängerinnen, déi esou ganz hell héich sangen, dass déi Glieser kënnen zersprange loossen. Jo, déi kënnen dat, awer et ass net wéinst der héijer Frequenz. Nämlech muss de eigentlech genau déi selwecht Frequenz treffen wéi d'Glas, wann s de et unticks, well dann kënnt et nämlech un d'Schwéngen. Wiem geléngt als éischt de Krack ouni d'Krick? 3. 2, 1, Take off! Also meng Taktik ass einfach kucken wéi Sound, wéi ee Sound huet d'Glas. Mat der App wosst ech net genau wéi ech sollt den Peak gesinn, also ech hunn nëmmen de Peak fir eng Millisekonn gesinn an misst dann iergendwees probéieren déi Nummeren do ze liesen. Ech wosst net dass wann een drop dréckt dass de wierklech de Peak och rauskënnt, genau Nummer. An der Twitter App war et awer einfach hin an hier fir Dezibel oder Hertz halt anzestellen. Ech hunn halt sou gemaach wéi d'Trick, dat heescht ech hunn de Klang vum Glas wollten erkennen, well ech weess dass den Toun vum Glas mat deeër Frequenz du zerbrieche kanns. Ech mengen ech hätt mam Gehéier probéiert einfach den Toun ze fannen an dann deen einfach lafe gelooss oder an dann ebe minimal rop a rof. Mee da muss een dat héieren, dat heescht dat ass och eppes wou wou net ëmmer geet. Also du mierks dass de ongeféier no bäi ass wann de Stréihallem scho wierklech vill wackelt, mee sou déi mini kleng Vibratiounen déi hatt do gesäit, dat ass wahrscheinlech einfach just d'Loft déi vum Lautsprecher kënnt, dat heescht ass nach wäit dovun ewech. Jo, also wann den Lautsprecher wierklech déi richteg Frequenz huet, dann dann wackelt den Stréihalm direkt wéi blöd an dann brécht et och direkt. Mir hunn hinnen eigentlech alles erkläert an ech soe lo, wann s du en Toun uklicks, dee kléngt glong an da spills du een biipp, weess wéi kann dat da goen? Oder wéi funktionéiert déi Quatschka? Staff, what the fuck? Mir hunn decidéiert hinne bëssen op d'Spréng ze hëllefen an och fir eis e bëssen, fir dass mir net geckeg ginn. Mir hunn hinne gesot, ok, den Toun ass ënner 1.000 Hertz. Studio déi. Ech si bal geckeg ginn. Oh, ech si sou domm. Wéi ech lo gesot krut, et ass ënnert 1000, dat war einfach de Schlësselwuert, well dann wousst ech wéi eng Frequenz ech soll sichen an dann halt ofspillen. Hey, komm hei, bravo! Also ech hu guer net gecheckt dass de Conny et hikrut, ech hun nëmmen eppes explodéieren héieren, ech hu mech erféiert an dann ass et gréng Luucht ukomm an da war ech sou ok, Colin krut et hin. Den éischte Moment fillt sech erliichtert u well s du selwer weess, ech si lo net raus. Mee et ass awer op enger Aart a Weis traureg, dass de am Fong ee vun dengem Team rausgeheit hues. Bis elo war Take-Off wierklech immens cool. Ech hunn esou vill cool Saachen ausprobéiert, gesinn, vun der vun de Produzenten bis zu Challengen halt selwer an och cool Saachen an der Science. Science wou Spaass mécht. An d'nächst Kéier kënnt e bësse méi Beweegung an d'Spill bei Take Off, der Science Challenge Show. Mir däerfen net beweegen. Steet jo net an de Reegelen. Wou klappt dat? Moment vun idioteschem Genie. Dat war e korrekte Saz. Yummy, yummy, yummy. Wéi, du kanns net no hanne fueren? Ça c'est la solution. Ech si grad de frouste Mënsch op der Welt. Je vais pas te faire un dessin sur la télé. C'était très très drôle. Écoutez. Oui, j'écoute. Ech friessen e Biesen, wann dat klappt. Mee drauch wierklech e bëssen. Merci villmools fir d'Kucken an Äddi. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.